ja me otsustame 2002. aastal sündinud tütarlapsi. Hüppitse kavas saavutas esimese koha Carmen Marie Aesmaa võimlemiskõrgu tüvelik. Teine kord Carmen Reiska spordisõrgu tüvelik. Kolmas koht Arina Okamantšuk. Neljas koht Ekaterina Skiridovič. Viies koht Kristina Valjajeva. Kuues koht Irina Petrova. Самая маленькая, самая смешная. Аплодисменты кое-кому. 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 Lõppöötuses sai esimese koha Carmen Marie Aesmaa. Teine koht Maria Trofimov, spordiklubi Tartu. Kolmas koht Arina Okamantšuk, Sinaga spordiklubi Tartu. Neljas koht Carmen Reiska, spordiklubi Tartu. Viies koht Vitalina Kuskujeva, spordiklubi Nord. Kuues koht Viktoria Danilova, võimlemiskool Excite Dance. Aplaus kõikolt kõigile võitjatele. Ja neljas viies kuues koht palun aulne vabanduda. Kurika harjutus on järgmine, mida me autosustame. Esimese koha kurika harjutuses saavutas Carmen Marie Aesmaa võimlemiskõrgul. Teine koht Arina Okamantšuk, Sillamäe spordikool. Kolmas koht Irina Petrova, võimlemiskõrgul. Neljas koht Andra Palla, võimlemiskõrgul teatud. Viies koht Vitalina Kuskujeva, spordiklubi Nord. Kuues koht Kristiina Valjajeva, võimlemiskõrgul Elevans. Aplaus veel kord kõigile võitjatele. Soovime kõigile palju edu järgmistel võistlustel. Indrek, that's a short time.